Kakak imut ini jadi korban iklan. Iklannya berkata, "Ini adalah hair dryer terkuat di muka bumi." Dia pun langsung mencobanya di rambutnya sendiri. Bener aja guys, rambutnya sampai muka kakak langsung kering seketika, ternyata kekuatannya udah kayak knalpot pesawat jet. Guys, dia pun bisa jadiin hair dryernya buat bangunin temennya. Alat itu juga bisa buat ngedinginin mie yang panas. Habis itu pas temannya datang langsung dikasih paham sama hair dryernya. Dan terakhir dia nyoba bersih toilet pakai alat itu. Guys,